Mae deall sut mae adweithedd metelau gwahanol yn cymharu â'i gilydd yn bwysig wrth benderfynu pa fetelau y dylai defnyddio ar gyfer tasg penodol. Enghraifft, mae'n bwysig dewis y metel cywir wrth wneud pibell ddŵr poeth, fel nad yw'n rhydu. Byddai hefyd angen i chi ddewis metel priodol i wneud tyn bwyd, fel fod y bwyd yn aros yn ffres, ac nad yw'r metel yn adweithio gyda'r bwyd i'w ddifetha. Rydw i'n mynd i ddangos 3 gwahanol fath o adweithiau gyda metelau. Mae'r arbrawf cyntaf yn ymchwiliad i fetelau alcaliaidd a dŵr. Dyma'r un cyffroes. Gan ei fod yn beryclus, dim ond athrawon sy'n cael ei arddangos, ond mae angen i chi wybod a deall y adweithiau hyn fel rhan o'ch cwrs cemeg. Rydw i'n mynd i ddechrau gydag adweithedd metelau a dŵr. Mae gennym 3 metel i'w hymchwilio heddiw. Maent i gyd yn grŵp 1, a fe'i gelwir yn fetelau alcaliaidd. Bydd pob metel yn adweithio'n fwy neu llai egniol gyda'r dŵr, a gallwch ddefnyddio eich arsylwadau i'w rhoi nhw yn eu trefn adweithedd. Bydd hyn yn eich galluogi i ymchwilio i'r drefn adweithedd wrth i chi fynd drwy grŵp 1. Am resymau iechyd a diogelwch heddiw, rydym wedi codi sgriniau diogelwch, ac mae angen i mi wisgo cyfarpar amddiffyn y llygaid. Rydw i'n mynd i ddechrau gyda lithium. Fe sylwch chi fod yn cael ei storio mewn olew, fel nad yw'n adweithio ar ocsigen neu unrhyw leister yn yr aer. Rydw i yn awr yn mynd i dorri'r lithium fel fy mod i'n cael darn llai. Fe sylwch fy mod i'n gallu torri'r lithium a chyllell gyda rhywfaint o ymdrech. Bydd gweddill y lithium yn mynd yn ôl i'r olew. Edrychwch ar wyneb y lithium lle rydw i wedi ei dorri. Mae'n eithaf sgleiniog, ond ni fydd yn aros fel hyn am hir, oherwydd bydd yn adweithio'n gyflym gyda'r aer ac yn pylu. Rydw i yn awr yn mynd i ollwng y darn hwn o lithium yn ofalus i'r cafn. Gadewch i ni ar sylwi. Mae'r lithium yn symud o gwmpas yn araf, ac mae'n arnofio ar ben y dŵr. Mae'n ffisian. Gelwir hyn hefyd yn eferwed. Mae'r lithium hefyd yn mynd yn llai, gallwn grynhoi'r arsylwadau fel a ganlyn. Mae sylwedd arall yn cael ei wneud. I roi cliw i ni beth ydyw, rydw i'n gallu ychwanegu ychydig ddiferion o ddangosydd cyffredinol i'r dŵr. Mae'r dangosydd cyffredinol yn troi'n borffor. Y rheswm am hyn yw bod yr adwaith wedi gwneud lithium hydrocsid hydawdd, sy'n alcali ac yn cynnwys ionau hydrocsid OH-. Yn ogystal â gwneud arsylwadau ar gyfer adwaith lithium a dŵr, mae angen i chi allu ysgrifennu hafaliadau, geiriau a symbolau. Lithium a dŵr yn gwneud lithium hydrocsid, yn ogystal â hydrogen. Yn awr, rydw i'n mynd i adweithio sodiwm a dŵr. Unwaith eto, mae'r sodiwm yn cael ei storio mewn olew, i'w ddiogelu rhag adweithio â unrhyw ocsigen neu leithder yn yr aer. Rydw i'n mynd i dorri'r sodiwm yn darn llai. Mae'r sodiwm yn llawer meddalach na'r lithium, gan fy mod i'n gallu torri drwyddo'n haws gyda'r gyllell. Mae'r darn sbar o sodiwm yn awr yn mynd yn ôl i'r olew. Sylwch sut mae arwyneb lle rydw i newydd dorri'r sodiwm yn sgleiniog eto. Y tro hwn, bydd adweithio'n gyflymach gyda'r ocsigen yn yr aer i bylu. Unwaith eto, mae angen i mi dynnu'r olew. Yn awr, rydw i'n mynd i ollwng y darn o sodiwm yn ofalus i gafn o ddŵr ffres. Arsylwch yn ofalus i weld a allwch chi weld unrhyw wahaniaeth rhwng y sodiwm a'r lithium. Mae'r sodiwm yn ffisian, ac mae'n symud yn gyflym ar draws y dŵr. Mae wedi toddi'n bel. Rydw i'n gallu crynhoi'r arsylwadau hyn fel a ganlyn. Wnaethoch chi adnabod beth oedd yn debyg rhwng adweithiau sodiwm a lithium? Symudodd sodiwm yn gyflymach ar draws yr arwyneb, ac fe wnaeth doddi'n bel hefyd. Fodd bynnag, mae'n bwysig hefyd adnabod y pethau sy'n debyg. Roedd y ddau adwaith yn ffisian, ac yn y ddau adwaith, fe wnaeth y metel symud ar draws arwyneb y dŵr. Gadewch i ni wirio. I weld a ydym wedi gwneud hydrocsid alcali eto, rydw i'n mynd i ychwanegu ambell ddiferyn o ddangosydd cyffredinol i mewn i'r dŵr. Ydy, mae o wedi troi'n borffor eto. Y tro hwn, mae gennym sodiwm hydrocsid sy'n hydoddiant alcaliaeth hefyd. Mae angen i chi allu ysgrifennu hafaliad geiriau a symbolau. Sodiwm a dŵr yn gwneud sodiwm hydrocsid a hydrogen. Iawn, mae'n amser am y metel alcaliaidd olaf. Rydw i wedi gadael yr un gorau tan y diwedd. Unwaith eto, mae potasiwm yn cael ei storio mewn olew.
Rydw i yn awr yn mynd i dorri'r potasiwm i gael darn llai. Sylwch chi fod yn feddal iawn, yn feddalach o lawer na'r ddau fetel alcaliaidd arall. Unwaith eto, bydd y darn sbar o potasiwm yn mynd yn ôl i'r olew. Sylwch unwaith eto fod arwyneb y potasiwm yn sgleiniog, a'r tro hwn bydd yn adweithio'n gyflymach o lawer gyda'r aer na'r ddau fetel o'i flaen. Unwaith eto, rydw i'n mynd i dynnu'r olew yn ofalus, ac yn awr rydw i am roi'r darn hwn o potasiwm yn y cafn dŵr ffres. Arsylwch yn ofalus. O'r tri metel alcaliaidd, potasiwm a adweithiodd gyflymaf. Felly, rydym wedi arafu'r fideo 4 gwaith mwyn i ni allu gweld beth sy'n digwydd yn fanylach. Mae'r potasiwm yn symud yn gyflym iawn ac yn arnofio ar wyneb y dŵr. Mae'n ffisian. Edrychwch, mae'r metel wedi mynd ar dân gyda fflam lelog, ac mae bron a diflannu. Mae wedi tanio ei hun, gan gynhyrchu ei sŵn pop gwychlyd ei hun. Mae'n dweud wrthym mae nwy hydrogen yw'r ffisian. Mae'r adwaith hwn yn rhyddhau gymaint o wres y bydd y potasiwm yn hunan gynnau'r nwy hydrogen i roi'r fflam lelog hwn. Yn awr, gadwch i ni weld a ydym wedi creu'r hydoddiant alcaliaidd potasiwm hydrocsid. Do, mae wedi troi'n borffor eto. Mae hynny'n golygu bod gennym hydoddiant potasiwm hydrocsid. Yn awr, gadewch i ni edrych ar yr hafaliad geiriau a symbolau gyda potasiwm hydrocsid. Dylech fod yn gweld patrwm gyda'r hafaliadau geiriau a symbolau hyn yn awr. Mae potasiwm a dŵr yn gwneud potasiwm hydrocsid yn ogystal â hydrogen. Mae adweithiau metelau alcaliaidd grŵp 1 yn cynyddu wrth i chi fynd lawr y tabl cyfnodol. Dolen i adnoddau'r ychwanegol yn y fideo i archwilio metelau grŵp 1 ymhellach. Yn awr, rydym yn mynd i ymchwilio i adweithiau metelau ac asid. Yr asid rydw i'n ddefnyddio heddiw yw asid hydroclorig, a phan fydd yn adweithio ar metelau rydw i wedi ei ddewis, bydd gwres yn cael ei ryddhau, gan ei fod yn adwaith exothermig. Cofiwch y byddwch chi angen gwisgo cyfarpar amddiffyn y llygaid yn yr arbrawf hwn. Rydw i'n mynd i wneud yr adwaith mewn cwpan wedi'w insiwleiddio, i geisio lleihau faint o wres sy'n cael ei golli. Mae'r cwpan wedi ei insiwleiddio yn ansefydlog ar ben ei hun, felly rydw i am ei roi mewn beaker i leihau unrhyw ollyniadau. Yn ystod yr adwaith, bydd y tymheredd yn codi, a byddaf yn cofnodi hyn ar y thermometr. Y metel cyntaf rydw i'n mynd i'w ddefnyddio yw powdwr zinc. Rydw i'n mynd i ddechrau drwy fesur 20 cm³ o asid hydroclorig yn y silindr mesur. A byddaf yn awr yn ei dywall i mewn i'r cwpan wedi ei insiwleiddio. Wrth i mi fesur newid mewn tymheredd, mae rhaid i mi gofnodi'r tymheredd ar ddechrau'r adwaith. 19.5 gradd Celsius. Yma, mae gen i gaead sydd â thwll ynddo, felly bydd y thermometr yn mynd drwy'r caead. Rydw i yn awr yn mynd i ychwanegu 2 lond spatula o bowdwr zinc i'r asid yn y gwpan. Bydd yn cymryd ychydig funudau i gyrraedd y tymeredd uchaf, felly yn awr byddaf yn aros. Rydw i yn awr yn barod i wneud y metel nesaf. Mae'r cymegion rydym yn ei ddefnyddio heddiw yn niweidiol, felly peidiwch â'i tywall i lawr y zinc. Bydd eich athro yn rhoi cynhwysydd i chi, lle gallwch gael gwared o'r gweddillion i'w gwaredu'n ddiogel yn nes ymlaen. Rydw i'n gallu ail ddefnyddio'r cwpan hwn ar gyfer y metel nesaf, drwy ddefnyddio dŵr i rinsio'r metel blaenorol i ffwrdd. Beth sydd angen i mi wneud i sicrhau prawf teg mwyn i mi allu cymharu'r holl adweithiau metel? Rydw i'n mynd i ddefnyddio'r un cyfarpar ar un faint o fetel a'r asid ym mhob un o'r adweithiau. Peidiwch ag anghofio nodi'r tymheredd ar ddechrau pob adwaith. Gallwch roi'r metalau yn eu trefn adweithedd yn seiliedig ar y cynnydd mewn tymheredd, gyda'r metel mwyaf adweithiol yn dangos y cynnydd mwyaf mewn tymheredd, a'r metel lleiaf adweithiol yn dangos y cynnydd tymeredd isaf. Mae angen i chi wybod hafaliadau geiriau a symbolau cemegol ar gyfer yr adweithiau hyn. Yn awr, gadewch i ni edrych ar gynnyrch yr adweithiau hyn. Gan fod yr holl betelau'n adweithio ag asid hydroclorig, un o cynhyrchion sy'n cael ei ffurfio yw halwyn clorid. Y llall yw nwy. Gadewch i ni brofi beth yw'r nwy hwnnw. Os byddaf yn rhoi splint wedi'w gynnau yn y tiwb profi hwn, sy'n llawn o'r nwy, cawn weld beth sy'n digwydd. Roedd yna sŵn pop gwychlyd, felly
mae'n rhaid mai hydrogen yw'r nwy. Yn awr, gadewch i ni edrych ar yr hafaliadau geiriau a symbolau cytbwys ar gyfer yr adweithiau hyn. Allwch chi ysgrifennu'r hafaliadau symbolau cytbwys ar gyfer magnesiwm, hearn a zinc gyda asid hydroclorig i wneud yr halwyn clorid a'r hydrogen. Wnaethon ni ddim ysgrifennu hafaliad ar gyfer adwaith copr ac asid hydroclorig gan na chafwyd adwaith. Edrychwch ar yr adnoddau ychwanegol yn y fideo hwn i archwilio adweithiau metelau ac asidau ymhellach. Felly, rydym bellach wedi edrych ar adwaith metelau gyda dŵr ac asid. Cyn belled a bod y metel yn adweithio, gallwn ddefnyddio arsylwadau ynghylch pa mor gyflym ac gniol neu boeth yw'r adwaith mwyn cymharu adweithedd gwahanol fetelau. Fodd bynnag, os nad yw metel yn adweithio gyda dŵr neu asid, gall fod yn anodd iawn cymharu'r adweithedd. Yn yr arbrawf hwn, rydw i'n mynd i ychwanegu stribed o fetel at yr hydoddiant cyfansoddyn metel arall. Bydd y metel mwyaf adweithiol yn dadleoli'r metel llai adweithiol o'i gyfansoddyn. Felly, byddwch bob amser yn cael adwaith i gymharu adweithedd y ddau fetel. Rydw i'n mynd i wneud yr adweithiau hyn ar raddfa micro, gan fod y cymegion hyn yn niweidiol i'r amgylchedd a bod angen ei gwaredu'n briodol. Yn yr adwaith hwn, rydw i'n mynd i ddefnyddio'r delsen sylwi hon. Rydw i wedi ychwanegu labelu at y darn hwn o bapur. Mwyn ei gwneud yn haws, gwybod lle rydw i'n rhoi pob hydoddiant a phob metel. Gan ddefnyddio piped ddiferu, byddaf yn ychwanegu swm bach o bob hydoddiant at 200. Cyn i mi ddechrau, rhaid i mi wisgo cyfarpar amddiffyn y llygaid. Rydw i am ychwanegu magnesiwm sylffad at y rhes gyntaf. Yn awr, rydw i'n mynd i ychwanegu zinc sylffad at yr ail res. Yn olaf, byddaf yn ychwanegu hydoddiant copr sylffad at y drydydd res. Yn awr, rydw i'n mynd i ychwanegu darnau bach o'r metal at bob un o'r rhesi, gan ddechrau gyda magnesiwm. Nesaf, fe wnai ychwanegu zinc. Ac yn olaf, copr. Doedd dim angen i mi ychwanegu magnesiwm at y magnesiwm sylffad, zinc at y zinc sylffad, na chopr at y chopr sylffad. Pam? Nid yw metel yn dadleoli ei hun. Dros y munudau nesaf, mae angen i ni arsylwi pa gymysgeddau adweithio sydd wedi adweithio a pha rhai na wnaeth hynny. Ysgrifennwch eich arsylwadau mewn tabl canlyniadau. Dyma'r canlyniadau ar ôl ei adael am 5 munud. Gallech dynnu llun o hyn gyda'ch ffôn fel bod gennych chi gyfnod o'r canlyniadau i lenwi ar eich siart canlyniadau. Gallwch weld ein bod wedi cael adwaith mewn 3 o'r arbrofion yn unig. Gallwch weld swigod yn ffurfio a metel tywyllach. Mae magnesiwm wedi adweithio â zinc sylffad a chopr sylffad, ac mae zinc wedi adweithio â chopr sylffad. Gallwn lenwi ein siart canlyniadau gyda thic neu groes i ddangos a fi adwaith. Pan fydd adwaith wedi digwydd, mae'r metel yn fwy adweithiol na'r metel yn y cyfansoddyn. Mae'r metelau mwy adweithiol wedi gwthio neu dadleoli'r metel llai adweithiol o'i gyfansoddyn metel. Felly, gallwn roi magnesiwm, zinc a chopr yn ei trefn adweithedd. Mae magnesiwm wedi adweithio gyda zinc a chopr, felly mae'n fwy adweithiol na'r ddau fetel. Nid yw zinc yn adweithio â magnesiwm sylffad, felly nad yw'n dadleoli'r metel. Mae hyn yn golygu bod zinc yn llai adweithiol na magnesiwm. Fodd bynnag, mae zinc yn adweithio â chopr sylffad ac yn dadleoli'r copr o'r cyfansoddyn metel. Felly, mae zinc yn llawer mwy adweithiol na chopr. Nid yw copr yn adweithio nac yn dadleoli'r naill na'r llall o'r metelau eraill. Felly, copr yw'r lleiaf adweithiol ac mae'n mynd ar wilod ein rhestr. Gallwn ysgrifennu hafaliadau geiriau a symbolau ar gyfer yr holl adweithiau hyn. Mae'r adweithiau dadleoli hyn yn adweithiau rhidogs hefyd. Mae'r metel mwy adweithiol bob amser yn cael ei ocsidio ac mae'r metel llai adweithiol yn cael ei rhwydweithio. Gallwn yn awr grynhoi'r holl adweithiau rydym wedi eu cwblhau yn y fideo hwn, a defnyddio ein harsylwadau i restru'r metalau yn nhrefn eu hadweithedd. Mae hyn yn cael ei alw'n gyfres adweithedd metelau. Yn yr arbrawf cyntaf,
Fe wnaethom ddiddwytho bod potasiwm yn fwy adweithiol na sodiwm a lithiwm. Yn yr ail arbrawf, fe wnaethom adweithio metelau ag asid a diddwythodd bod magnesiwm yn fwy adweithiol na zinc, a bod zinc yn fwy adweithiol na haearn. Yn yr arbrawf terfynol, fe wnaethom ddefnyddio adwaith dadleoli metelau i ddarganfod bod magnesiwm yn fwy adweithiol na zinc, ac mae copr oedd y metel lleiaf adweithiol. Fel gweithgaredd estyn, gallech ddylunio arbrawf gan ddefnyddio cyfuniad o'r adweithiau rydym wedi ei ddisgrifio yma i roed metel anhysbys. Enghraifft, nicl. I mewn i'r drefn adweithiad roeddem wedi ddiwddwytho heddiw. Mae'r adnoddau ychwanegol ar gael drwy ddilyn y ddolen. Diolch am wylio, a mwynhewch eich arbrofion. Ysbrydoli eich addysg a'ch dysgu.